êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê pul em găp khăp iêng găp dŭm ih hmư̆ sang đung săp blŭ êdêm răng niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn. Snăn găp djuê pul ah si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn kơ klei knŭk kna Yuăn klin, ktư̆ juă kơ klei knŭk kna Yuăn klin, mă krư̆ đăl drei đăo Aê Diê, kơ klei knŭk kna Yuăn klin plah mhiă lăn hma êa djuh drei, lăn pưk lăn sang drei. Snăn drei ƀuh si ngă. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, drei amâo dưi gưt, drei amâo dưi tŭ ôh. Snăn yơh, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Snăn anak yang ƀuôn, anak ƀuôn sang, anak čư̆ čhiăng Đêga drei djă phao AR-15, hruê 11 mlan 6, djă phao CKC, nao sung blah dua boh să. Snăn sa, să Êa Tiêu, dua, să Êa Ktur, djiê dua păn čô pôlis Yuăn klin, msĕ snăn. Snăn yơh, jih jang klei anăn leh mnah blah knŭk kna Yuăn klin lač kơ anak Đêga čiăng jing pirat. Ƀiădah Amêrik gă leh, lač leh, đăl leh. Drei amâo mâo djŏ mnuih pirat dua djuê ana kyua knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă sui leh. Drei đăo kơ Aê Diê, khua pô mtô drei mă krư̆ hĕ, mnuih knhâo mbruă drei bi mdjiê hĕ, đưm dih, drei ƀuh Y-Jut Wing, Y-Ut Niê Ƀuôn Rit, hruê anei, Y-Thim, msĕ si ƀuôn Thă Êa Bông. Y-Thim Ƀuôn Yă, ƀuôn Thă Êa Bông, xã Cư Ƀur, thành phố Buôn Ma Thuột, Yuăn bi mdjiê hĕ. Snăn yơh jih jang klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin ngă jhat ƀai, klei Yuăn klin bi mdjiê drei. Snăn ti hruê 27, mlan 2, thŭn 2023 anei, Amêrik lŏ iêu dơ̆ng Yuăn klin. Mi lŏ iêu ti Nhà Trắng sa blư̆ dơ̆ng. Sa kơ klei bi mnah, dua kơ klei anak Đêga čiăng jing mnuih pô lăn. Snăn Mi srăng êmuh ñu. Snăn yơh, êmuh kơ phung sa êtuh čô. Si ngă, snăn jih jang klei anăn klei Yuăn klin ktư̆ juă, klei Yuăn klin bi mdjiê drei amâo mâo jing hơăi mang ôh, ơ găp djuê pul. Msĕ snăn. Snăn yơh, hruê anei, Yuăn klin dôk rŭng răng, Yuăn klin dôk huĭ hyưt. Kyua ya ngă drei ƀuh leh, jih jang găp ñu, jiăng ñu msĕ si Nga, dôk kčŭt juăr kơ ñu mơh klei kơ ñu blei mnia, blư̆ ƀơ̆ng hŏng êa pui, Nga thắng kiện. Snăn, anăn jing aduôn ñu, aê ñu, ăt ngă kơ ñu mơh. Huống chi Amêrik jing đối thủ ñu. Snăn yơh, hruê anei, drei ƀuh kơ klei ñu ktư̆ juă. Klei ñu plah mă lăn ala djuh, klei ñu krư̆ đăl drei đăo Aê Diê, klei ñu biêng pưk sang drei amâo jing hơăi mang ôh. Hruê anei, Amêrik ƀrư̆ ƀrư̆ dơ̆ng iêu ñu yơh. Snăn drei ƀuh leh, jih jang kơ klei ñu ktư̆ juă, jih jang kơ klei ñu ngă jhat ƀai, snăn drei amâo dưi gưt, drei amâo dưi tŭ. Snăn Yang Hồ Chí Minh lač leh, ti anôk mâo klei ktư̆ juă, tinăn yơh mâo klei sung blah. Si drei ƀuh, hruê 11 mlan 6 thŭn 2023, snăn yơh, anak ƀuôn sang, anak yang ƀuôn Đêga, amâo dưi gưt, amâo dưi tŭ ôh. Êlâo kơ nao mnah, lač êlâo, êlâo kơ nao blah, iêu mthưr êlâo. Ih dlăng wĕ. Si drei ƀuh, ơ pô mtô, ơ khua pô mtô, anei hmei nao yơh. Akâo kơ ih pioh mmông kơ hmei, akâo kơ ih wah lač kơ hmei. Ya ngă djuê ana Đêga drei Yuăn klin mă pưk mă hma, mă êa mă djuh čăm biêng pưk sang drei, anei hmei nao yơh. Msĕ snăn, si drei ƀuh, ñu nao yơh, ñu mnah ñu blah yơh. Ñu blah amâo djŏ anôk ƀuôn sang, amâo djŏ anôk prăk mah, amâo djŏ anôk msĕ si mdrŏng sah ôh. Ñu blah, ñu pia khu an ninh. Anôk msĕ si mkŏ mjing. Nao bi rai djuê ana Đêga, tuh êa axit ti ƀuôn Êa Mtă. Ih dlăng lăng, tuh ƀê hă êa hô digơ̆, tuh ƀơ kŏ êa, ih thâo yua mơh, êa ƀâo brư̆ êa čŏ. Leh anăn ñu nao mnah anôk čŭk pưk čŭk sang, anôk čăm biêng pưk sang. Snăn yơh, drei ƀuh si ngă, amâo mâo djŏ pirat ôh. Snăn yơh, jih klei anăn drei ƀuh leh. Amêrik lač leh, dŏ anei amâo djŏ pirat ôh, anăn lač kơ Trung tướng Phạm Ngọc Việt nao čŭt ti ala čar Mi. Msĕ snăn. ghă leh, lač leh amâo djŏ ôh. Snăn Amêrik lač kơ ñu ti New York, ngày 22 tháng 6 2023, dôk yơh ngơ̆k. Snăn lŏ dơ̆ng ti tluôn anăn. Si ngă đại sứ Mark Knopfler ti Việt Nam dôk ti Hà Nội lŏ lač dơ̆ng. Dŏ anei kăn djŏ pirat lei. Dua djuê ana sui leh dơ̆ng mơ̆ng năm 1946. Ih ƀuh yơh, ih ktư̆ juă ñu. Snăn yơh, amâo mâo thâo blŭ ôh. Snăn jih klei anăn hruê anei si ngă, phung sa êtuh čô anei. Đầu tiên, hruê anei Amêrik brei ñu ba wĭt êsôl, kyua người Việt Nam công dân Mỹ. Tal sa, tal dua, phung 99 čô, msĕ snăn drei kăp dlăng. Amêrik lač leh amâo djŏ pirat ôh, msĕ snăn. Snăn yơh, drei ƀuh kơ klei Yuăn klin bi mdjiê drei, kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă, kơ klei Yuăn klin čăm biêng pưk sang drei, kơ klei Yuăn klin krư̆ đăl pô mtô, khua pô mtô drei, Y Krêč Ƀuôn Yă, Y Pum Ƀuôn Yă, Nay Blang leh lu mnuih mkăn đa amâo jing ai mang ôh. Snăn yơh, hruê anei, Yuăn klin dôk rŭng răng. Yuăn klin ñu pia amâo thâo lŏ bĭt êlan nao. Yuăn klin jing asâo ruă. Yuăn klin jing asâo khŏ. Hruê anei Yuăn klin dôk rŭng răng snăk. Snăn yơh diih kâo, drei kăp dlăng ti mlan anăp anei, kâo lač leh. Si ngă, snăn, aduôn aê srăng mkra dơ̆ng ti mlan 4. Sa, drei jing mnuih pô lăn. Dua, kơ klei mtuh phao anei. Msĕ snăn. Đầu tiên, hruê anei, ti Washington DC, arăng srăng iêu ñu kơ klei mtuh phao anei. Msĕ snăn. Si ñu srăng wĭt lač. Si ñu srăng wĭt blŭ. Ih ƀuh yơh, jih jang kơ klei ñu mnah mdjiê drei, arăng lač leh, jing thông tin một chiều đôč, amâo mâo dua nah ôh. Ƀuh mă, knŏng dŏ ñu lač drei mnah mdjiê ñu dua păn čô. Bi ñu mnah drei, ti đang phê, kăn ƀuh rei. Leh anăn bi ñu bi mdjiê drei, tiŏ mnah hlăm lŏ, arăng mâo mă leh cuốn băng video, kăn ƀuh rei. Leh anăn djiê msĕ si ti čư̆ nĕ dih. Wĭt nao ba sang êa drao djiê, kăn ƀuh rei. Snăn jih jang thông tin một chiều đôč. Snăn Amêrik amâo ư ôh. Snăn yơh jih jang klei anăn si ngă. Si ngă Amêrik dôk dlăng phưi tha msĕ snăn hĕ? Amêrik amâo phưi tha ôh. Amêrik lač leh. Drei gưl ênuk đưm đă lă lâo dih kơ klei ksŭng blah. Snăn yơh kahan ƀuôn ênao, anak Đêga čiăng truh kơ 18.000 čô. Kahan Aê Diê mkŏ mjing. Kahan msĕ si yang ƀuôn Đêga. Leh anăn êngao tinăn kahan ƀuôn Đon, kahan Gŭ Prơ̆ng, kahan Mê Phôi, kahan Dăm Săn, êbeh kơ 40.000 čô. Snăn yơh, Yuăn klin ñu si ngă ñu dlăng ai mang, amâo mâo ôh. Dơ̆ng mơ̆ng anăn yơh, Amêrik jing dôk tui dlăng kơ klei ñu ktư̆ juă, kyua mơ̆ng klei anăn yơh, ñu pia mối quan hệ đó jing hận thù hŏng cộng sản, hŏng drei, Mi amâo thâo lui ôh, Mi lač leh. Snăn yơh, ti anăp anei, jih jang klei ñu ktư̆ juă, jih jang klei ñu mnah mdjiê, jih jang klei ñu čăm biêng pưk sang drei, snăn yơh, hruê anei, êdah jih leh. Aduôn aê dôk iêp ksiêm, dôk tui dlăng, snăn kâo tuôm hưn leh kơ drei. Jih jang kơ klei ñu ktư̆ juă, klei ñu krư̆ đăl drei đăo Aê Diê, klei ñu biêng pưk sang drei, klei ñu bi mdjiê drei, êbeh kơ 600 bản báo cáo phung hmei gửi cho đặc phái viên Liên Hiệp Quốc, snăn yơh, hruê anei jih jang ñu pia kđi čah êdai yơh. Snăn yơh, jih kơ klei Yuăn klin bi mdjiê drei, ñu pia prŏng rjai ƀai rơhĭn kđi Yuăn klin bi mdjiê Đêga drei. Msĕ snăn aduôn aê thâo leh yơh. Snăn yơh, arăng srăng iêu ñu jih mlan anei. Ka jih ôh adôk sa hruê. Kơ klei bi mnah êlâo hĭn. Ya dŏ klei bi mnah? Si ngă ih mnah mdjiê ñu, leh si ngă 40 čô ih mă truh 100 čô? Ih ƀuh yơh. Leh anăn Amêrik lač leh kơ ñu. Jih kơ klei mnah mblah, ih lač ñu pirat, hmei nao mă ñu, ih amâo brei ôh, hmei jing FBI. Anei jing Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ Antony Blinken, anei jing msĕ si kbŭt čar gŭm UNHCR. Ih ƀuh yơh, tlâo pô prŏng anei nao kơ ñu mlan 6. Si ñu lač, dôk hlơr amâo dưi mŭt ôh. Ƀiădah si ngă ih lač jing pirat, hmei phung mă pirat, hmei nao mă pirat ih anei. Amâo brei ôh, snăn FBI lač kơ ñu. Êlâo kơ ih mnah mdjiê ñu, ih khăm ra đưa ra bằng chứng cơ sở pháp lý. Leh ih phat kđi hŏng klei djŏ hnơ̆ng, amâo mâo djŏ tòa án lưu động ôh. Ƀiădah Yuăn klin amâo mâo msĕ si phat djŏ hnơ̆ng ôh. Dưm mă một chiều, ngă tui si ñu čiăng. Snăn yơh, hruê anei Amêrik iêu ñu kơ klei phung sa êtuh čô phat kđi amâo djŏ. Leh anăn kơ klei msĕ si mnah blah hruê 11 mlan 5. Ya klei anak Đêga čiăng mnah blah, ya klei čiăng. Msĕ snăn, drei kăp dlăng ti anăp anei. Leh kơ gŭ tinăn, mnuih pô lăn ăt arăng srăng êmuh tinăn mơh. Snăn drei kăp dlăng. Klei ñu bi mdjiê drei, klei ñu plah mă lăn ala djuh drei. Mông anei Yuăn klin jih mông leh. Êlâo leh anăn êdei ñu srăng wĭt ti Hà Nội. Ñu amâo wĭt ôh, aduôn aê lač leh. Ñu amâo tŭ ư ôh drei mnuih pô lăn. Snăn Việt Nam nếu không nhìn nhận, không thừa nhận người Đêga Tây Nguyên là người bản địa, snăn Việt Nam thực sự không có hòa bình. Snăn aduôn aê lač leh, Liên Hiệp Quốc tuyên bố leh, snăn drei kăp dlăng. Jih jang klei anăn, ti anăp anei, drei kăp dlăng. Ñu êlâo leh anăn êdei, Yuăn klin, ñu srăng dlưh rai, ñu srăng mčah mtuh, kâo lač leh msĕ snăn. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni jăk lu. Kăp mđing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei. Lŏ si ƀu dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar, wang biêng lăn dap kngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Lĭng kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn klei săm trŏ. Knŭk êna, knŭk êna, lăn ya wang čar Đêga ñu. Knŭk êna, knŭk êna, čar Đêga.